Ыам ыйын тохсус күнэ Улуу Кыайыы күнэ. Эйэлээх олоҕу туруулаһан, кырыыстаах өстөөҕү кыдыйан, дьоруойдуу хорсуннук кыайбыт буойуннарга, кыайыыны үлэннэн уһансыбыт тыыл бэтэрээннэригэр, сүдү дьоммут албан ааттарыгар сүгүрүйэр улуу күммүт. Ытыктабыллаах сэрии ветераннара, ытыктабыллаах тыл ветераннара, убаастабыллаах сэрии сылларын оҕолоро, үлэ ветераннара, убаастабыллаах билим дьоно. Эти барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги Бүлүү дьоно эргэтэ үс Советский Союз геройдарынан киэн туттабыт. Николай Савич Степанов, Николай Алексеевич Кондаков, Алексей Афанасьевич Миронов. Бүлүү оройуонуттан 2000 курдук киһи сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Олортон тыһыынчаттан тахсата сэрии хонуутуттан төннүбэтэхтэрэ. Биһиги Бүлүү дьоно-сэргэтэ бу сэрии ветераннарыгар, тыыл ветераннарыгар, бары ветераннарбытыгар вот, сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Кинилэр биһиэхэ саамай бу орто дойдуга баар сыаналааҕы күндүнү бэлэхтээбиттэрэ. Биһиги олохпут. Өссө төгүл эйэтин барыгытын Улуу Кыайыннан Советскай народ 1418 хонук тухары бу кыайыны уһансыбыта уонна уһарбыта. Онон эһити барыгытын бу юбилейынан 75 сылынан өссө төгүл ититик истинигэ эрдэлибин ытыктабыллаах ветераннар, убаастабыллаах бөлүм дьоно. Баҕарабын эһиэхэ бастан туран кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри, бары үтүөнү, кэрэни, дьолу соргуну. Эһиги хорсун бэйигит. Бу улуу кыайыыгыт биһиги бу билиҥҥи олорор көлүөнэҕэ мэлдьи сүрэхпитигэр, өйбүтүгэр, санаабытыгар хаалыаҕа уонна мэлдьи баар буолуоҕа. Убаастабыллаах Бүлүү улууһун олохтоохторо, ытыктабыллаах биһи күндү бэтэрээннэрбит, сэрии кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, эһини барыгытын бу Улуу Кыайыһыттан биэс сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин, улус бэтэрээннэр сэбиэтин аатыттан эҕэрдэлиибин көҕүлээн. Бу улуу кыайыыга биһиги республикабыт, Сахабыт сирэ уонна биһиги улууспут туох да үрдээх улахан кылааты киллэрбиттэрэ. Ол курдук 2 тыһыынча тахха киһи сэриигэ барбытыттан аҥардарын кэриҥэ геройдуу охсуу хонуута охсубуттара. Уонна олортон кыайыы-хотуу өрөгөйдөн өрөгөйдөөх эргиллэн кэлэннэр манна дойдуларыгар эйэлээх олоҕу чөлүгэр түһэригэ үлэлээбиттэрэ. Билигин сэрии бэтэрээннэриттэн биһиэхэ кэрэ киһи хаалла. Билигин оттон бу Улуу Кыайыыны иһитинниир тыыл бэтэрээннэрэ уонна сэрии сылын оҕолоро эрэ хааллыгыт. Онон сибээстээн дьэ бу Улуу Кыайыы сыллара өссө төгүл өрөгөйдөөхтүк бэлиэтэ туруохтара кэлэр да өттүгэр онон маны эһиги билэр дьон маны бу Улуу Кыайыыны уопсайа кыттыспыт дьон эйэлээх олоҕу тутууга чөлүгэр түһэриигэ кыттыбыт дьон билигин бу ыччаты патриоттыы иитиигэ хаама дьэ улахан оруолу эһиги ылыахтааххыт дии саныыбын. Ыччаттары кытта көрсүһэн бу урукку олохпут кырдьыгын манна манна биһиги дьоннорбут кинилэрбит кылааттарын оҕолорго эдэр ыччаттарга тумнаахтык киллэрэ туруохтаахпыт, билиһиннэрэ туруохтаахпыт. Онон дьэ туох баар бэтэрээннэргэ барыларыгар бу сылга бу үөрүүлээх үбүлүөйдээх сылга барыгытыгар туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну итиэннэ оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэригэр сылаас тапталлары угуттанан дьоллоох-соргулаах олоҕу олороргута баҕарабын. Ыалдьымаҥ, бүтүмэҥ, доруобай буолуоҕуҥ. Бүгүн сандарар Үлүмүрдүүр бүтүн дойдубут үрдүнэн Ыам ыйын тас үстүнэн Улуу Кыайыы көмүс күнэ Ыам ыйын тас үстүнэн Улуу Кыайыы. Кыайыы көмүс күнэ!